Маргаашанай мэндэ! Амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад! Мүнөөдэр «Маргаашанай мэндэ» дамжуулгада ажалай ветеран, соёлой ажалшан, «Ольхон» ансамблиин хүтэлбэрилэгшэ ябаһан, Баяндайн аймагай Хандагай нютагһаан гарбалтай Лариса Егоровна Малановагай 80 жэлэйнь дурасхаалда зорюулагдана. Лариса Егоровна тухай мүнөөдэр дурсан һанан зугаалхаяа «Маргаашанай мэндэдэ» хүндэтэ айлшаднай хэд бэ гэхэдэ, Мария Баргаевна Бурлаева, 92 наһан дээрэ ябана, Ойхон аймагай Үнгэрэн нютагһаан гарбалтай, олон жэл соо «Ольхон» ансамблиин гол дуушан ябаһан, олон дуунуушыень «Байкал» ансамбль мүнөөшье дуулажа ябадаг. Лариса Егоровна Малановатай 20-ёод жэл соо хамта хүдэлөөм гэнэ. Тиигээд мүнөө үшөө хүндэтэ айлшамнай баһа үндэр наһатай, 85 наһан дээрэ ябана, Ольга Николаевна Дулбаева. Баһа 20-ёод жэл соо энэ «Ольхон» ансамблиин дуушан ябаһан. Мүнөө тиигээд энэ гурбадахи айлшамнай гэхэдэ, мүнөө бэшэ, хожомдожо ерээ. Аха, за, мүнөө энэ гурбадахи айлшамнай Андрей Матвеевич Маланов, энэ хүмнай өөрөө Ойхон аймагай Чернорууд нютагһаан гарбалтай, хэлэ бэшэгэй багша, наһанай амаралтадаа гараһан, олон нэрэ зэргэтэй, Ородой Холбоото Уласай болбосоролой габьяата ажалтан болоно, ехэ бэрхэ багша гэжэ би дуулаһан би. Мүнөөдэр баһа энэ Лариса Егоровна тухай дурсан һанан зугаалхаяа ерээд байна. За, бултанда мэндэ. Мэндэ. Мүнөө гээд түрүүшынхиеэр һурахадаа гээд, Лариса Егоровнамнай яһала энэ олон, ажалынь ехэ олон байгаа юм байна. Өөрөөшье эмшэншье хүн байһан, дуушаншье байһан, почтодошье хүдэлһэн байна. Тиигээд мүнөө танай энэ һанамжа, ямар хүн байһан Лариса Егоровна тухай мүнөө Мария Баргаевна манда зугаалжа үгыт даа, танай эгээ олон жэлнүүд соо энэ хүнтэй ябаһан, хүдэлһэн байна. Хэлэжэ үгэхэм даа, тиигээд Бурятска радио шагнажа байгаашандаа, мандатнай мэндэ хүргэнэм. Энэхэн элүүр ябаха гэжэ, тахалгүй таряан дээбшэгүй ногоон дээгүүр ябажа байха гэжэ баран заяа хэлэнэм даа. Тиигээд Лариса Егоровнатай тиигээд би 20 жэл соо хамта ябааб. Ехэ бэрхэ, ехэ дуушан, ехэ һайн хүн байһан лэ даа. Тиигээд ехэ хүдэлмэритэй, ехэ хангатай. Эндэ тэндэ ходо хэлсээд, хуу Монгол толоод, манай хуу дахуулаад, ансамбляа зөөе. Эндэ ошохо гэхэ, тэндэ ошохо гэхэ, юбилей болоходо ошохобди, юунэй болоходо, ехэ концерт һабаан болоходо ерэхэ гэхэ, ходо тэндэ хуу хэлсээд, тиигээд бараан бэшэ, хуу манда мүнгэ оруулжа, харгымтай мүнгэ олохо, баһа бабушка, пенсионернүүд тоже харгыгаа мүнгэ олохо, эндэ тэндэ ошоёл даа, хуу иигээд манай дахуулаад, яһала бэрхэ, яһала шадамар байһан юм даа Лариса Егоровна. Тиигээд бүтүү олон хүрэхэдээ, тиигээд Лариса Егоровнатай би 20 жэл соо хүдэлөөб, хаанашье ябаабди, Москвашье гараабди, Монголшье гараабди, Красноярскшье гараабди, хуу тэдэнээ хэлсээд, хуу бидэрээ баадаад ябадаг байгаа. Тиихэдээ тиигээд эндэ хаяа юундэ, ветеранска юундэ ерээд, хоёр-гурба концерт хээбди, эндэ тэндэ яһала хүдэлөөбди, хүдэлөө, хамта ябаабди. Тиигээд бараан, тиигээд һүүлшын тиигээд би 80-тай болоходоо ансамбляа ябааб, тэрэнэй һүүлдэ тиигээд хүдэлөөшэн эндэ һууна даа. Тиихэдээ тиигээд Лариса Егоровнатай хүдэлжэ байхадаа, Лариса Егоровна хэлэхэ: «Тэндэ бидэ хэлсээбди, тэндэ шууд хэлсээ, яая, нэгэ 2-3 мянга мүнгэ манда үгэхэ», гэхэ. 2-3 мянганда хорхойтой тиигээд барандаа, тиигээд тэрээгээр концерт хэхэ ошоходо. Шууд тэрэ 2-3 мянга абаад даа, ябаад, столовойдо, кафе юумэндэ ороод, эдеэлээ тэрэ мүнгөө тиигээд, эдеэдээ уугаад, бэеэрээ артист уудаггүй, манда халтахай шууд нобхо. Тиигээд хүшэрөөд зугаалаад ябахашамди, тиигээд би нэгэшэм. Урайнь хэлсэхэ хүн хэлэдэг байгаа: «Хони ядахадаа яруулха, хүн ядахадаа бөөлэхэ», гэжэ. Бидэ хадаа бөөлөөгүй дуу бэшэ, хулюута жэнэт гэжэ нэгэшэмди. Тиигээд тиигээд Лариса Егоровнатай ябаад, тиигээд хүрэхэ, тиигээд барамнай, тиигээд мүнөө болоходо наһа бэрхэ, нэгэшэн залуугаар ябаха байгаа манай. Ой, манай тиигээд двоюродна, нүхэрэймни двоюродна сестра даа. Сестрай хүбүүндэ нүхэр болоһон. Маланов, Матрёна Матвеевичта тиигээд очень хорошо жили, өөһэдөөшье хэдышье үбэл адалда байгаад, хэдышье һуудаг байгаабди. Тиижэ тиигээд ябаһан ябадалнай энэ болоол даа, тиигээд саашань тиигээд нүгөөдэмнай продолжалха юм ааб даа. Иммунитеттэйшье ходо мүнгэ ерэхэ, эндэшье мүнгэ ерэхэ. Так-то хуу халаандамнай мүнгэ һүүлдэ байгаал даа, нэжээд чаа. Тиимэ, мүнөө һүүлдэ Лариса Егоровна һүүлдэ халаандаа мүнгэ зониинь хээ юм гү, үгы юм гү, мэдэхэгүйш. Мэдэхэмнай үгы. Хэдышье столово, хэдышье кафе руушье ябаабди. Москвагаа ошохо, неделя соо зайжа ерээндэ, Москвае, юундэ, театр соо, хоёр театрта ошожо выступали, 5 минут соо, 5 минут соо манай выступалха, манай Наран гоохондо тиигээд ябаабди, Наран гоохондо ерээд 5 минут соо манай сцена дээрэ гарахын тула яар Москва бесплатно вода. Манай ансамбль Наран гоохондо Лариса Егоровна хоёр гараабди. Тиижэ тиигээд хүдэлөө, бабушка грамотно бэшэ, бабушка тиигээд бэшэ дайда хараа, Монгол энэ тэрээр үшөө ябаад. Ерээл бэ даа, тиигээд бэшэ тиигээд тони юм үгыл даа, тиигээд саашань тиигээд продолжалха ааб даа. Но Лариса Егоровнада муу гэхэ юм, муухай гэхэ юм үгыл даа. Амарштай бэрхэ, амарштай наратайхан женщина байгаа юм, һайханшье, бэрхэшье, дуушаншье. Тиимэ тиигээд мамамни дуушан байгаа юм гэжэ хэлэхэ һаань, тиимэ мамаяа барааншье юм ааб даа. Тиимэ. Наран гоохон бүлгэмдэ хэр удаан хүдэлөөн байнат? Яахадаа тэндэ хүдэлжэ байтараа танда орооб? Тиигээд Ольхоной болоо, тиигээд Наран гоохондо тиигээд, Ольхоной хүндэ хадамда гараад, Ольхоной болоо. Ольхоной хүндэ хадамда гараад, тиигээд Ольхоной болоо, тиигээд Егоров Женя бии байхадаа яһала Ольхон ансамбль амаараа бии болохо гэдэг байгаа, яһала туһалаа манда, тиигээд костюмуудшье табаар үгөө, яһалаар туһалаа юм даа, тэрэ костюмуудшье хоёр хошоод костюмтай байгаабди. Наһаараа ябаашан тиижэ костюмшье, манай Ольхоной костюм зон ехэ һайхашаадаг байгаа. Ателье хабяа олоод, тэндэ бадаад, искүүлээд, аюулаад. Тиигээд Наран гоохонһоо Ольхондо ерэхэдээ, тиигээд хэдэн хүн Наран гоохонһоо, тиигээд Ольхоной гурбан хүн ябадаг байгаабди, дүрбэн хүн ябадаг байгаабди. Татьяна Захаровна, Надя гээд ябадаг байгаа, фамилиинь хэн гээшэб. Үшөө хэнэй, Кузьминична Чото Баяндай манаар ерэлдээ. Тиигээд тиигээд һүүлдэ бэшэ зээ ходо гултахаагаад, тиигээд һүүлдэ гултаһан зон чөөдөрөө. Тиигээд юундэ 19 соо ябаад, тиигээд 80-тай болоходоо тиигээд правнучкамни Булжамуурта танцыда ябаад, тиигээд бабушка хүн басагадшье, аштаяа хатаржа ябахамни удаа сээтэй юм гү гэжэ һалаа һэм даа тиигээд. Булжамуурта юун, нэгэмнай Булжамуурта ошохо даа, нэгэмнай Ольхоной Ёохорто ошохо. Прабабушка тиигээд хоюулаа хатаржа. Хэрэггүй, бүри хэрэггүй. 9-тэй, 8-тай, 80-тай хоёр гү? 8-тай, школдо первыйдэ һураад, первый внучкамни баран. Тиигээд манай эхиндэ нэгэ дедушка хэлэхэ һэн. Нэгэ басагадшье хамта ёохор хатарха. Но басагадшье хамта хатархадаа, тиигээд мамань 40 гаража ябаад, басаганиинь 17-тэй, 8-тай ябааб даа. Хубилһан, басагадшье хамта ёохорто хатаржа ябана гээд дедушкань. Я потом думала, нээрээ тэрэ тиижэ хэлэхэнь. Би баһа дэмы ябанаб, бүри 30-таяа. А я оставила. Тэрэнэй һүүлдэ тиигээд Лариса Егоровна тэндэ шэлдээ, эндэ шэлдээ, Данзанда шэлдээ, телевиденидэ шэлдээ, олон газарта ходо ябалдаа. Тиигээд тиигээд ябаһан ябадалнай энэ тиигээд нүхэрни баран тиигээд баабайдаа ябаа тиигээд, Бочромнай шье, Зэхэмнай шье тиигээд баабайдаа хуу залуугаар бараад ябаал даа тиигээд. Тиигээд саашань тиигээд Ольга Николаевна продолжалха юм байгааб даа. Болоо шуу даа, тиигээд Мария Баргаевна даа. Мария Баргаевна аяар 92 наһатай, эндэ манда ерээд иимэ гоё зугаа дэлгэжэ байна. Танда дахин доро дохиноб, баяртайб. Тиигээд, Ольга Николаевна, танһаа һурахамни, энэ Лариса Егоровнамнай өөрөө энэ эмшэн хүн байна ха юм даа, һа? Эмнэлгын газарта хүдэлдэг байһан. Тиигээд һүүлдэ Буряадай Уласай Улаан Крест эмхиин түрүүлэгшын орлогшоор хүдэлһэн байна. Тиигээд энэ хүдэлмэреэ хэр тооруулжа гээд танаараа гүйжэ, дуулажа ябадаг байгааб? Таниие һанахада ямар байгааб тэрэ үе саг? Тэрэ минии мэдэхээр тэндэ что-то хүдэлөөгүй байгаа. 2001-дэхи жэлдэ энэ ансамблиин болоходо, по-моему, хүдэлөөгүй байгаа. Ну, слышали, хуу һайгаар везде ябаһан газарынь хуу бүтээшэтэй, хуу юумэ, манда первый ансамбльда организовать болоходо, больно юун зон, опытно зон ерээ, бидэ тэндэ быстро, түргөөр собирайлаабди Ольхоной зоёо. Ансамбльда ерэхэ гээд, олон зон собираться болоо, 25 хүн. Тиигээ, багүй ябажа байгаабди. Действительно, хуу Мария Баргаевна хуу хэлээл даа, яһала бэрхэ, яһала хүдэлмэришэ, тиимэ хэлэн хүртээ хуу хүрэхэ амитан, хүдэлмэри манаа дахуулаад ябаха болоходоо хуу концерт юумэндэ хуу дахуулаад, хуу договариваться болоод, тиигээд бидэ тээ һая первый юун, ансамбльда ерэхэдээ костюмшьегүй, юушьегүй, манай Ольхоной хүбүүдүүд хуу помогайдалаа, хожоод костюм юулаабди. Тиихэдээ ещё хэн, Дандар өөрынгөө портнихашье үгэжэ манда һайханууд костюмуудшье, малгайгуушье юу. Бидэ действительно яһала һайхан костюмуудаар. Тиигээд ганса тэрэ хүршэниинь, энэ юун ансамбльнай Лариса Егоровна Абгалдаева первый, Женя Егоров хуу юу, первый организатор, тиигээд тэдэнэй хүсөөр мүнөөшье 20 жэл соо тээ хүдэлжэ байнабди. Действительно, Лариса Егоровна ябаһан хойшо, наһа бариһан хойшо ехэ иишэ тиишэ ябанагүйбди. Тиигээд организатор яһала сэнтэй хүн байгаа. Хүн сагаан нюуртай, хуу хүнээр зугаалаад, хуу урайшаа. Урагшатай, урагшаа, аһан, отказ хэншье хэлэхэгүй һаа. Лариса Егоровна ошоод, тэндэ ошоод, да, всё, бүтөө. Хэлэн хүрээ, манда хуу действительно хэн, Мария Баргаевна хэлэнэ, мүнгэ юумэ олоод, харгы мүнгэнь бабушкаднай яахатай, энэ тэрэ гээд, хуу манай түлөө һанаан болохо, өөрынгөө түлөө һанаан болохо, яһала һайн, тиигээд бараһан эртэ ябаал даа, наһа бариад, тиибэшэн яанагүй юм даа, хэндэ ерэхэеэ. Но Лариса Егоровна Малановамнай энэ хүдөө 2015-да. 15-да, 16-дахи июльдэ. Тиигээд бидэ хуу мүнөө хүдэлжэ байхадаа ходо вспоминать болодогбди, һанадагбди. Лариса Егоровна тээ ябахадаа тэндэ ошообди, эндэ ошообди. Бидэ хуу республика соо олон деревнядэ ошообди, энэ по районам хуу ябаабди. Хуу таняа үзөөгүй юм гү, Лариса Егоровна хуу везде танилтай. Манай тиигээд автобус юумэ договориться болохо. Энэ тэрэ хуу яһала шадамар бэрхэ, хуу хүнэй түлөө һанаан болохо. Вдруг манай эбдэй завод хуу энэ тэрэ хуу урайшаа. Тэрэниие яахатай, лекарство юумэ, энэ тэрэ хуу договариваться болодог байгаа. Тиигээд наһатан эртэ ябашоол даа, мүнөө һая 80-тай болохо байгаа. Мүнөө нажартаа, нажартаа 80-тай болоо. 80-тай болохо байһан байна. Ехэ эдэбхи ехэтэй гэхэ юм гү, нэгэ шанга журамтай, нэгэ хүлэ хүнгэн. Хүлэ хүнгэн, һанаань хүнгэн, абари зантай, нэгэ һайн, ехэ һайн хүн байһан байна. Тиигээд хэлэжэ юумэ ядахагүй, хуу хүн зоноо һайнаар дахуулхадаа бэрхэ. Дахуулхадаа амаршатай бэрхэ. Тиигээд энэ мүнөө тиигээд үшөө хэлэхэдэ, энэ Андрей Матвеевич Малановһаа һураха һанаатай байнаб, танай ахайн һамган болоһон байна, тиимэ гү? Аха, хэды жэл соо хамта байһан байнаб, ямар хүн? 20-ёод жэл соо. Но би хадаа Ойхоной дедушкаб, ехэ шоно омогтойб, дархан удхатайб. Өөрынгөө ургуута, өөрынгөө нютагаашуулда, намайе мэдэһэн зондо, нүхэдтөө, коллегэнүүдтээ, багшанартаа, һургаһан үхибүүдтээ, энэ радио шагнагшадта хуу барандаа ехэ мэндэ хүргэнэм. Тиигээд үндэртөө намайе эндэ уриһандань баярланам, һайн. Лариса Егоровна манай бэреэхэй болохо. Тиигээд урайнһаа хойшо манай Алёна ахай, папымнай сестра, ходо хэлэдэг байгаа. Маланова байгаа девичья фамилиин, тиигээд Оглобинта, гвардии капитан Оглобинта, Оглобинтанай родовая ехэ олон болгоһон тэрэ ахаймнай, Алёна ахаймнай. Тиигээд Алёна ахаймнай ходо хэлэдэг байгаа, Малановтанай урайнһаа хойшо муу бэринүүд ерэдэггүй юм, хуу һайн бэрхэ бэринүүд. Тэрэнэй нэгэниинь Лариса Егоровна байгаа. Тиигээд бидэ хадаа манай родовадамнай, юун, мужчина зон ехэ олон. Тиигээд бидэ бэринүүдтээ ехэ һайнаар угтажа абадагбди, урдаһаань лишний, урдаһаань хүршэ хэлэдэггүй, хүрэлдэдэгшьегүй. Тиигээд ямайн хуу даагаад ябадаг зон байгаабди, урайһанһаань хойшо мүнөөшье тиимэ. Тиигээд Лариса Егоровнамнай, конечно, минии ахайн хоёрдохи һамганиинь болоно, первый һамганиинь Мангад байгаа, сураал. Тиигээд хэнииньшье, ямаршье һамганиинь бэрхэ байгаа, Лариса Егоровна тии һайн, хүндэ һайн. Ороходошни, би ходо гайхадаг байгааб. Тэдэндэ ороходошни ходо, ой, түргөөр столоо, яһала столоо түргөөр, стол дээрэ эдеэ гоёо түргөөр табиха, аршаа табиха, залаа зүүхэ, хуу өөрынгөө буряад ёһо заншал хуу мэдэхэ, зугааша, дууша, һайхан. Тиигээд хубсалхадаашье һайханаар хубсалдаг байгаа, яһала вкустэй гэжэ хэлэхэ юм гү, ородоор хэлэхэдэ. Яһала һайнаар, яһала подтянутый, сэбэр шанга, һайханаар, бэеыньшье һайхан байгаа, тиигээд һайханшье байгаа. Тии минии ахатай Виссарион Матвеевичтэй 20-ёод жэл соо байгаа, ехэ эбтэй, һайнаар байдаг байгаа. Муугаар байгаа гэжэ би хэлэхэ аргамгүй байна, һайнаар байдаг байгаа минии харахада. Тиигээд, конечно, хоюулаа залуугаар ябаал даа, хойно хойноһоом через полтора месяца, ой, через полтора года Лариса Егоровна ахаймнай һүүлдэ ябаһан байгаа. Тиигээд байһан тии золтой, хоюулдаашье золтой, аша гушаншье олон, мүнөө 30-шье олон болоо. Тиигээд хошоод хүбүүтэй, Виссарион Матвеевич хоёр хүбүүтэй, Лариса Егоровна хоёр хүбүүтэй. Тиигээд нэгэ хүбүүниинь, ехэ хүбүүниинь наһа бариһан Лариса Егоровнагай Валера, һайн хүбүүн байгаа. Хоёрдохи хүбүүниинь Игорь Москвада хүдэлдэг, врач-анестезиолог. Тэрэ хүбүүнэйнь аша ехэ бэрхэ хүбүүн Герман, МГИМО дүүргэһэн, Медведев хүбүүтэй одногруппники, друзья были, юрист, международник он. Тиигээд юундэ, семьядаа ехэ олон байгаа. Нютагтаньшье хоёр-гурба раз ошоомди, ургуудаарньшье Эхирит-Булагатский район ябаамди. Тиигээд семьядаа 14 хүн байгаа. Тии зугаалхашаан табан брат байгаа, тэрэ табан братынь хуу барандаа дайнда ябаһан, папа вместе с отцом. Папа намда ерэһэн, нэгэ братынь намда ерэһэн, нүгөө дүрбэн братынь дайнда үгы байһан лэ даа. Тиигээд би ходо һанадагб, юун гэжэ, хүүрхэхэдээ бэрхэ, яһала дууша, её дууша, дуушан, ой, юу буряадаар, песнишье ехэ, дуулахадань би ехэ дуратай байгааб. Нэгэ дууень яһала дуратай, тэрэниие һайнааршье яажа дуулажашье шададаггүй, би гээд дуулахашаан, юун, хара торгон халбаймни, хара торгон халбаймнай хайшагүй бүтэдэггүй, халуун тогоонимни арсид торхогүй бүтэдэггүй юм гээ. Тэрэниие дуулаад үгыт. Хайшаа дуулдаг байгааб юм? Тэрэ дуу харин яажа шадаагүйб. Танай мэдэнэт? Хара торгон халбаймнай хайшаагүйгөөр бүтэнэшэгүй, халуун тогооной арсимнай хата байшагүйгөөр бүтэнэшэгүй гээд, тиигээд. Тии Ольхоншье ябадаг байгаабди хамта, Ольхондо ошоод, манай ургууд дуратай байгаа, хуу яһала дуратайгаар хүндэлжэ абадаг байгаа, амардаг байгаабди, свадьбадашье хамта ошодог байгаабди, юбилейнүүдтэшье ошодог байгаабди, золотой свадьба, абгамнай, Мари абгамнай, Батюр нагаса болохо, Мари абгамни болохо, золотой свадьба хэһэн 50 жэл совместно Бумбошкинтан. Тэндэ ошоомди. Ехэ һайнаар, ехэ гоёор зугаалжа, яажа, тэдэнээ угтажа ерээмди. Аха. Лариса Егоровнамнай юун, өөрөө Хандагай нютагай болоно ха юм, аха? Хандагай нютагай. Тэрэ нютаг хэр нютаг бэ, ошоһон? Хандагай нютаг ошоомди, би хоёр раз ошоом, ехэ һайхан нютаг. Правда, юун, хурайрхада ехэ шабартай. Эндэ Бурятидамнай шабаргүй байдаг бшуу, хуу песок, тэндэ ехэ шабартай. Но тээ юун, родован ехэ нягта зон ха юм даа. Хоёр сестран тэрэ нютагта байдаг, сестрагуудтань ороомди, ой, газаа хурарһан шабар хуу. Гэртэнь ороходо бара аптечная чистота, обувь вся мытая на крыльце, хуу тиигээд тиимэ нягта. Лариса Егоровна яһала нягта. Эртээр харарта бодоод, үдэр бүри полоо угааха, харарта бодоод. Хэдышье эбдэжэ байгаад, бара юун, сэбэршэ нягта, сэбэршэ нягта, дурагүй байгаа, нягта, юун, һалан зондо дурагүй байгаа. Аха. Тиигээд мүнөө бидэ энэ эгэшэтэйнь холбоо барихабди, энэ Федосия Егоровна Данчинова гээд эгэшэниинь. Тиигээд энэ мүнөө гээд үшөө зугаалхадаа, Лариса Егоровнамнай өөрөө яһала нарин нягта хүн, тиимэ уужам сэдьхэлтэй, хурса гүнзэгы ухаатай хүн байһан гэнэ. Хуу бултанда туһалаад яагаад байха. Алло? Алло. Алло, алло, Федосия Егоровна? Да, да, я слушаю. Аха, сайн байна. Мүнөөдэр тиигээд энэ манай радиодо ехэ хүндэтэй айлшад ерээд байна. Танай эгэшэ тухай, Лариса Егоровна Маланова тухай зугаалжа байнабди. Минии айлшад гэхэдэ, энэ Мария Баргаевна Бурлаева ерээд байна, Ольга Николаевна Дулбаева, 90 гараһан, 80 гараһан зон, Андрей Матвеевич Маланов ерээд байна. Тиигээд танай эгэшэнь байна ха юм даа, тиигээд танһаа һурахадаа, Лариса Егоровнамнай ямар айлда түрэһэн байнаб, эгэшэ дүү, аха дүүнүүдынь, манда зугаалыт даа, өөрынгөө гэр бүлэ тухай. Аха. Тиигээд Лариса Егоровнашни Баяндайский районда, Иркутская область, Баяндайский район, село Хогуд, деревня Хандагай гээд. Хандагайда гараһан, 41-дэхи жэлдэ гараһан юм. Гараа. Тиигээд, аха, школдо һураад, тиигээд школдо, баабай мамамнай 14 үхибүүтэй болоһон юм. Оо. Дүрбэниинь, аха, дүрбэмнай үгы байгаад, 10-мнай жили хуу, гурбан братнай армида ошоод, долоон сестра байгаад ябаһан. Тиигээд мүнөө болоходоо гурбан сестра үлөөд байнабди. Дорошье Лариса ехэ хүдэлмэри хэһэн басаган байгаа юм даа. Тиигээд школые һараад, юундэ ошоо, киоскдо хүдэлөөд, Союзпечатьта. Тэндэһээн гараамнай Хабаровск техникумдэ һураа, тэрэ 10 жэлдэ хүдэлөө почтовый отделенидэ, Хоринский райондо, Хэжэнгэдэ хүдэлөө, тиимэ хадамда гараа, тиигээд хадамда гараад хоёр үхибүүтэй болоһон, нэгэ хүбүүниинь үгы бай, амаршаһан юм даа, ехэ хүбүүниинь, баһа хүбүүниинь Москвада хүдэлнэ, семьягаараа давно уже байна тэндэ. Тиигээд тэрэшни ехэ хүдэлмэри хэһэн юм ааб даа, яһала хүдэлмэри хэһэн. Школдо һураад. Аха. Лариса Егоровнамнай, аха, һургуулиин байхада хэр һурадаг байгааб, юун, ямар мэргэжэл абаха байгааб, хэн болохо байгааб гэжэ хэлэдэг байгааб? А тэрэшни школдо һурахадаа тиигээд хатуу газар юун, во время войны байгаа даа, тиигээд баһа муусай юу, олон семьятай хүнтэй юу баһа. Тэрэшни школые дууһаамнай юундэ хүдэлөө, уже Союзпечатьта ошоод хүдэлөө. Манай аха дүүндээ вообще помогалхамни гээд. Һургуулияа хуу 4-5-аар дүүргэһэн байна, тиимэ гү? Хорошо, аха, хорошо, 4-5-аар дүүргэһэн. Тиигээд тэрэ техникумдэ һураад, связьда хүдэлөө тэндэһээн. Ну, тэрэ тэндэ хүдэлһэн удаан бэшэ, хүдэлөөл даа. 10 жэл соо хүдэлөө. Хэжэнгэдэ, Хоринскда гээд. Ну, хадамда гараад, тиигээд потом она работала, пенсидэ гараа. Пенсиин һүүлдэ тэрэ, как, «Ольхон» ансамбльда, аха, хүдэлөө. Ансамбльда ябаа. Аха, за, энэ холбоомнай таһарба, дахин хонходоод үзэхэбди. Федосия Егоровна гээд эгэшэниинь зугаалжа байна, аха. Аха, би һураха һанаатай байгааб, энэ хэнээд лэ иимэ шуран бэрхэ, иимэ гоё хоолойтой байгааб гэжэ, танай юун гэжэ хэлэхэ байнат? Мамамни тиимэ, мамамни яһала шанга голостой байһан гэдэг. Мамын фотографи хараам, мишта һайхан, тиимэ красивая женщина, 14 үхибүү гаргаһан, тиимэ бэрхэ һамган байгаа бшуу даа, эхэнэр байгаа. Тиигээд юун, тайшын басаган байһан юм гэжэ хэлэдэг. Юу? Тайшын? Папань тайша байгаа, тэрэ Лариса Егоровнагай дедушкань болоно по материнской линии. Тэрэ тайшын басаган байгаа мамань. Ну, тиигээд тиимэ бэрхэ. Шарайда Лариса Егоровна мамаяад лэ байгаа. Папин фотографию, правда, я не видел. Но минии харахада, мамын фотографи тэрэ нютагтань ошоходоо хараамди, ехэ мамаяад лэ шарайда Лариса Егоровна. Аха. Тиигээд өөрөө энэ Баяндайн хадаа Ойхон дайдаар хэр ябадаг, хэр дуратай байгааб Ольхон ошохо? Ольхон ошохо ехэ дуратай байгаа. Аха. Манай ургуута ехэ Ольхоной басаган болооб гэжэ хэлэдэг байгаа? Хэлэдэг байгаа. Манай ургуута дуратай байгаа. Аха. Тиигээд, тээ баһа, конечно, первый юунинь, нүхэрынь Хитрхеев гээд баһа врач байгаа, ехэ бэрхэ, һайншье хүн байгаа. Тиигээд Эбтэхэдэнь баһа тэрэ первый нүхэртөө баһа ошожо абаралсаа, хамалсаа, адуулалсаа, тии. Яагаагүй юм даа, тиимэ һайн һанаатай хүн байгаа. Аха. Энэ эгэшэниинь хэлэнэ, Дуура гээд хэлэнэ юм. Өөрөө Дуура гэжэ нэрэтэй байгаа юм байна. Өөрын нэрэ Дуура. Аха, настоящий нэрэнь. Тэрэ нэрэдээ дурагүй байгаа, может, тии Лариса, мангад Лариса Егоровна гээд паспорт абаа бшуу даа. Аха, нэрэ андалдаһан байна. Аха, а так өөрымни нэрэ Феня гээд, ой, Дуура гээд хэлэгшэн. Аха. Артиа дуһаахадаа хуу Дуура гээд дуһаадаг байгаа. Арти юумэ дуһаахадаа. Мария Баргаевна, танай мэдэхэ байгаа Дуура гэжэ нэрэтэй гэжэ? Мэдэхэ байгаа. Мэдэдэг байгаа. Юундэ Дуура гээд ябадаггүй байгааб? Мэдэхэгүй, тэрэнэй юундэ Лариса болоо юм ши. Тэрэ нэрэдээ дурагүй байгаа. Тэрэ нэрэдээ дурагүй байгаа. Тэрэ нэрэдээ ши Дуура гээд нэрэнь так-то үһэндөө тутанагүй, а Лариса подходит вроде. Лариса даа һураад байна. Подходит. Нюуртаа даже подходит. Һайхан нэгэ иимэ хаб хара нитэхэтэй. Аха, мүнөө холбоо барибабди дахин эгэшэтэйнь. Федосия Егоровна? Байна. Аха. Иигэжэ һураха һанаатай байхадамни энэ холбоомнай таһарба. Юундэ Дуура байтараа Лариса болоһон байгааб? Ну, бишыхандаа Дуура гээд нэрлээд ябаа юм баабаймнай. Аха. Тиимэ нэрэ һүүлдэ Дуурагай һурахадаа нэрээгээ меняад лэ юм. Лариса гээд. Аха, нэрэдээ дурагүй байгаа гү? Мэдэхэгүй, дурагүй. Аха. Но Лариса гээд нэрлээ юм бол даа, Дуура гээд дурагүй юм гү, яа юм. Аха. Ехэ нэрэтэй, Лариса гэжэ нэрэтэй ехэ тооруу байһан гэжэ мэдэхээр байна. Нэрэтэй тооржо, иимэ шанга, урагшатай, бэрхэ болоһон юм гү гэхээр. Бэрхэ, бэрхэ. Харин, харин, яһала бэрхэ болоһон байна юм, хаана яана. Хэды хаана ягуур хуу ябаад яана ансамбляар. Хэндээ адли байгааб? Баабайдаа, эсэгэдээ, эжыдээ, эхэдээ адли байгаа гү? Хэндээ адлиб? Адли, мамаяа адли, мамамнай яһала дуушан байһан юм. Һайхан, красивая была мамамнай. Аха. Баян хүнэй басаган байһан юм. Аха. Но манай театр серебро, алтадаа худалдаад, юундэ, мангадуудта худалдаад, талха, яабалха баад манай тэжээдэг байгаа мамамнай. Ямар солотой нэрэтэй зон байнат? Ямар угтай? Бидэ Абзай солотой нэрэтэй хүнүүд. Аха. Абзай, ехэ толгой, аха. А эхэ эсэгэтнай тэрэ нютагһаан гарбалтай гү? Аха, но, тэрэ нютагһаан гараһан хуу Баяндай. Мамамнай Баяндай соо, Баяндай Шардай гээд деревнядэ байһан. Аха. Баабаймнай тээ Хандагай. Тиигээд энэ Лариса Егоровнаяа һанахадаа гээд юугынь ходо һанахадаа зугаалдагбта? Ну, тээ, юугынь һанах. Тээ, ну, яһала бэрхэ басаган, һайн басаган, һайхан басаган байгаа юм даа, тээ. Прямо наһа баршууд, эртэхэн прямо наһа баршууд. Бэшэ юун гэхэб даа. Аха, хэды аша гушатай болоод байнаб? Хоёр внуктай, дүрбэн, табан, наверное, правнуктай. Аха. Правнугуудаа харааб, так-то, баринь. Но внучкангаа юундэ, Эрхирэгтэ, внучка хоёрынь Эрхирэг дээрэ байна. Эрхирэг дээрэ байна, тиимэ гү? Эрхирэг дээрэ байна, аха. Хүбүүниинь Москвада байна. А хүбүүниинь Москвада, аха, семьягаараа хуу, давно они там уже живут. Аха. Лариса Егоровнамнай Буряад Уласай габьяата соёлой ажалшан болоһон байна. Үшөө хэлэхэдэ, элүүрые хамгаалгын габьяата ажалшан байна. Тиигээд олон тоото хүндэлэлэй грамота, ойн баярнуудай медальнуудтай, баярай бэшэгүүдтэй олон. Тиигээд энэ иимэ олон шагнал юумэ абаад, яажа танда хэлэдэг байгаа гү, тиижэ би энэ грамота абааб, медаль зүүбэб гэжэ? Ой, Виссариондо гараад байхадаа тэрэ званишье абаа. Заслуженный медработник Бурятии болоо. Тиигээд һүүлдэ энэ заслуженный работник культуры Бурятии болоо. Энэ ансамбльда һайнаар хүдэлөөб шуу даа, тээ, её наградили. Тэрэ һүүлдэ дүүргэһэн һургуулиин сестрань хэлэнэгүй. Һүүлдэ ещё медучилище дүүргээд, медигээр хүдэлһэн байгаа. Тиимэ, аха, Кяхтада. Түрүүн жэл юу, техникум связи дүүргээ Хабаровскда. Һүүлдэ энэ Улаан-Үдын медучилище дүүргээд, медигээр. Аха, республиканской больницада старшей медсестрой она работала, республиканской, а потом тэрэнэй һүүлдэ Красный Крест возглавляла она. Аха, тэрээн тухай мүнөө ансамбль, Ольхон ансамбльда хүдэлжэ эхилхэдээ, она уже юун, пенсидэ гараад байгаа. Аха. Ажал хэхээ болёод байгаа. 17 жэл соо танаар хүдэлһэн байна, тиимэ гү? Ольхон ансамбльда. Манаар 17 жэл соо хүдэлөө. Аха. Тиигээд тэрэ Федосия Егоровна буруу хэлээ, хоёр ашатай гэжэ, гурбан ашатай. Аха. Гурбан. Хоёр хүбүүтэй, гурбан ашатай. Два внука, одна внучка. Долоон правнуктай. Гууштай. Долоон правнук. Яһала олон. Тиигээд энэ 17 жэл соо танаар хүдэлһэн байна. Ямар дуу юумэ дуулахада дуратай байгааб? Эрхүүе дуу дуулаха дуратай байгаа? Но Эрхүүе дуу яһала дуулдаг байгаал даа. Хуу Эрхүүгээ дуу дуулдаг байгааб даа. Бэшэ юумэ бүтэе дуулахань тиигээд. Аха, нэгэ времядэ тэрэ Эхэрэгтэ, тиихэдэ мүнөө тиигээд юугүүд байгаа, отдыхающие туристы ерээ. Тэрээндэ нэгэ дүрбэн хүн хэлэхэ, Мария Варгаевна, вообще дүрбэн тэндэ, юунэй, Наран Гоохоной хоёр һамган, Лариса Егоровнатай дүрбэн һамган, тэрэ Эхэрэгтэшье дуу барилдахабди тэрэ, юундэ, өөһэнэй гарбалда байдаг байгаа ябаа даа. Тиигээд үнжөөд гараад, тэндэ гаража дуу барилдаад, тиигээд үдэр бүри манда тэрэ времядэ тиигээд хошоод 300 соо мүнгэ халаандаа хээжэ байдаг. Тэрэ Эхэрэгтэшье һайса дуулаабди нэгэ нажарта. Туристүүдтэ дуулаабди. Буряад дуу, тиигээд туристүүд тиигээд буряадаар хэлэхэдэ, соо шагнаад һуугша бэлэйл тиигээд ерээ тэрэ времядэ тиигээд туристы юумэндэ һайса ябадаг байгаа бшуу. Эндэ тэндэ хэлсээд хуу тиигээд абаад ошодог байгаа даа, Лариса Егоровна. Везде хуу тэрэ мүнгэ олохо ехэ дуратай байгаа бшуу. Танаа свадьба юумэ ябуулдаг байгаа гү, свадьбада дуу дуулдаг гээд? Шоо, свадьбада, шоо, свадьбада тиигээд шууд амяараа стол накрывать дуулахабди, зариманиинь столдо һуулгахагүй, мүнгэ үгэхэ, тэрэ мүнгөө баряад тиигээд, бэшэ тээ кафедэшье бидэ ерээд тэндээ гуляадлаад. Өөрөө бүри архи вообще уудаггүй байгаа. А почему-то тиигээд ехэ юундэ дуратай байгаа. Чтобы манай гуляадлуулха, һууха, зугаалха, ехэ активный хүн байгаа даа. Всё время тиигээд юу ябадаг байгаа л даа. Һайса ябаабди Лариса Егоровнатай. Деревня руу үшөө хуу ябаабди. Эхэрэгтэ нэгэтэ концерт хэхээ ошообди, зон бүри гулдаагүй. Нэгэ дүрбэн-табан бишыхан хүбүүдтэ хорёод мүнгөөр концерт хэхээ. Сонио ерээгүй гээд, ошоһон хойноо нэгэ дүрбэн-табан үбэрэ бараад хүбүүд. Амартай зрительнүүд байгаа бшуу даа. Тэрээндэ тиигээд концерт хэжэ ерээ лэ. Я всё время смеялась. Нэгэн гүшүүбди иигэжэ ябахадаа. Тиижэ байжа тиигээд үдэрнай гарадаг байгаа. Танаашье амаруулжа ябаһан байна даа. Тэрэ хэн даа, тиигээд, аха. Ну ладно, тиигээд ходо мүнгэн байха юм гү, тиигээд, что-то баһа тиигээд зон баһа мүнгэлтэйгүй. Билет наашаха хүнгэн лэ даа. Что где-то 150 соо даа, 100 соо концерт хэжэ, тиигээд олон зон гулдаад, тиигээд баһа 2-3 мянга гулдаа юм гү. Тиигээд ябаад ерэдэг байгаа л даа. Бэшэ юумэ тиигээд һонин юм гү. Ямар дуунда дуратай байдаг байгааб? Нэгэ дуратай дууниинь байдаг байгаа гү? Дуратай дуугаа гээд, архиин болоходо дуу манда, столдо һуугадаа дуу бэдэ байгаа, нэгэн дуулаха гү? Аха, дуулаха, дуулаха. Так. Талгай дээрэ сагаан Эрхүүе мангуда буржалга олдо тугаарай сэлүүхэн уямни. Тогоонолдо аруу сагаан уулаа. Бэсэл лэ байна, ярууган лэ байна. Тиигээд ходо тэрэ дуу дуулаха. Аха, һайн даа. Хэр, ямар хоолойтой байгааб? Нарин хоолойтой? Бүдүүн? Ямаршье дуулдаг байгаа. Ондоошье болгоод дуулаха. Һайханааршье, бүдүүгээршье тиигээд дуулдаг байгаа. А так тэндэхи дуугуудые дуулахадаа, маштай бэрхээр һайханаар дуулдаг байгаа, Нюрбуртын дуугуудые. Она очень много. Энэ манай буряадай дуунуудые дуулдаг байгаа гү? Ямар дуунда дуулдаг байгаа? Аха. Дуулдаг байгаа, ямаршье дуу дуулаха, все песни знала. Аха. Аха. Энэшье урда үеын дуушье хуу мэдэдэг байгаа. Аха. Энэ нүхэрынь дуулдаг байгаа гү? Виссарион Матвеевич гү? Аха. Виссарион Матвеевич. Застольно дуу дуулдаг байгаа. Аха, баһа дуушан байгаа? Но, шанга голостой байгаа тии. Ансамбль юумээр ябадаггүй байгаа? Үгы, үгы, үгы. Ажалынь хүдэлмэри, хүндэ ажалтай байгаа тии, тиижэ ябахагүй. Тиигээд энэ танаараа гээд нүхэсэжэ, дуулажа, хүдэлжэ ябахадаа, тана үшөө юу зугаалдаг байгааб? Ну, ябаһан ябадалаа ходо хэлэдэг байгаа ха, агуур. Хэр байгааб. Ябаһан газартаа хуу энэ концерт юумэндэ участвовать болодог байгаа хуу, общественный юу, первый ябалдаад. Вот энэ хүдэлхэеэ болёод, энэ Ольхон ансамбль яагаад, бүри яһалаар, как на работу. Хүдэлмэри гээшэнь хуу олдоод байха. Хэды эндэ тэндэ ошожо, договориться болоод, костюмуудаа, энэ юумэдээ оёулхадаа хуу өөһэнэй юм, хүшэн. Тээ би хажуугаарнь ябалдахабди, хоёр болоод. Ямаршье активно, хүндэ яһала һайн хүн. Бүри никак хүндэ хүдэлмэри, юуе, һанаяа зобоогүй даа аргагүй. Тиимэ хүн байгаа. Хуу мэдэхэ, юун шамда хэрэгтэй бэлэй, чего-то, урайшаал байлдаад байха хуу яахаяа. Баһа тэрэ бидэ, Мария Мургаевна хэлэнэ, туристэдэ концерт, бидэ баһа нэгэ хоёр найзаар Верхняя Берёзовкада свадьбу встречали, дүрбэн хүн, табан хүн баһа. Хуу тэрэ хүшэн Лариса Егоровнагай. Баһа хармаандаа хэды, баһа мүнгэ хээд гэртээ харидаг байгаабди. Ну. Лариса Егоровнатай яһала олон холо зайһан байнат. Зайгаабди, ядалгүй. Байнат Санкт-Петербург, Москва хото шанга, Красноярск, Новосибирск, Калмык, Хальмаг юм ошоо. Улас ошоһон байнат. Монголшье, Ольхондошье ябаһан. Ольхондо хоёр-гурба ошообди. Усть-Орда юу, Усть-Орда дээрэ яагаабди. Эндэ Бурятигаар ябаабди, юундэ ошообди. Хэжэнгинский райондо нэгэтэ ошообди. Загастай деревня принимала. Ой, прямо һайн. Яһала һайгаар, аха. Угтаа яһалаар. Хони алаа. Тэндэ деревнянь яһала һайхан, яһала культурна. Газаа бүри ни соринка, ни пылинка, баранда улица. Мүнөө газаагуур ябахада всяко мусор байна бшуу. Тэндэ бүри хуу баранда, тэндэ хэлээ юм, ансамбль, гурбатай, долоотой, больше долоо-найман ансамбль тэндэ хүдэлдэг байгаа по возрасту хуу. Тиигээд тэрэ Загастай хүбүүдээр, ансамбльаар бидэ һүүлдэ эндэ Сурхарбаан, энэ тэрээн болоходо хуу золголдодог, зугаалдаг байгаабди. Но последние 3 года, 4 года чё-то энэ юм болоод, тиигээд харалдана. Мүнөө амиды байгаадаа танаараа гээд 20 жэл угтажа байха байгаа гү даа, 20 жэл соо. 20 жэлдэ яһалашье хэхэ юм, конечно. Аха. Но хэдышье гүйлөөд, тиигээд чё сделаешь? А тэрэ Загастай как раз упомянули. Загастайтай тэндэ ошожо ходо оролсоомди. Минии самый ехэ ахаймни внук тэндэ һамга баһа. Тэрэ бэрхэймнай дедушкань ехэ бэрхэ ноёор хүдэлһэн, Загастайская средняя школа тэрэ дедушкын нэрэ носит. Действительно, очень красивая деревня. Мария Баргаевна, Ольга Николаевна хоёр ехэ зүбөөр хэлэнэ. Һайнаар зоноо угтаад абадаг, аха. Яһалаар угтаа. Манай ходо, юу, ходо боложо ошоходомнай яһала һайнаар принимадлаа, ой, так хорошо принимали. Ага, было здорово, конечно. Тиигээд би ещё мартааб, Худануудта Лариса Егоровнаяа роднягуудта намайе, если радио шагнаа даа, танда ехэ мэндэ хүргэнэм, давно танаа харалсанагүйбди, ерэжэ байгаарайт манайда. Аха. Лариса Егоровнамнай үшөө энэ дуушуу дуулахын хажуугаар, танаараа зугаалхын хажуугаар үшөө юундэ дуратай байгааб, юу хэхэ дуратай байгааб? Ой, эдеэ шанахадаа дуратай байгаа. Ой, до того. Амташье шанадаг байгаа? Эдеэ юумэ шанахадаа яһала бэрхэ байгаа. Аха. Яһала, яһалаар готовила она очень хорошо. Вкусно. Аха. Сама любила покушать, и мужа. Манай Виссарион Матвеевич эртээрээ эдеэлдэггүй байгаа. Һүүлдэ Лариса Егоровнатай абалсахадаа тээ эртээрээ эдеэлжэ һургаа Виссарион Матвеевич, хара эртэ бодоод эдеэеэ шанаха. Халуун эдеэ ходо эртээр, хара эртэ бодоод эдеэеэ шанаха. Тээ Виссарион ахаймнай эртээр эдеэлжэ һураа, түрүүн эртээр эдеэлдэггүй. Хүдэлмэридөө сразу ябаад бодоод. Тиимэ бэрхэ хүн байгаа. Аха, тиигээд энэ хүдэлжэ байхадаа ямар нэгэ һонин энеэдэтэй ушар юумэн болоон байнаб? Тиимэ юумэ һанагданагүй гү? Вообще-то хүдэлжэ хадаа хуу центртэ, юутэй, Лариса Егоровна центртэ, райцентртэ ехэ нэрэтэй байгаа. Каждый праздник юумэндэ хуу тэдэнэйдэ ошодог байгаа, манаа дахуулаад, мы, юу яаха. Ну, өөһэд тоже һайгаар относиться болодог байгаа Лариса Егоровна к ним. Тиигээд мүнөө после этого тэрэмнай ехэ болёол даа. Тиимэ, мүнөө танай хүтэлбэрилэгшэ яһала залуу хүбүүн, тиимэ гү? Залуу хүбүүн, 25-тай. Но, һайн бэрхэ хүбүүн даа. Бэрхэ, манаараа, бабушканараа яһала һайгаар общий язык олоод, бидэн дуулаад, Гомбо Алдарович. Алдарович, аха, Бадмаев гээд нэрэтэй. Но. Аха, яһала бэрхэ. Һайн бэрхэ хүбүүн. Шанга хүбүүн. Манда дисциплинэмнай ябаса баряад. Аха. Олон дуу дуулнабди, ондо дуу, песни һургана каждый, ну, яагаад мүнөө 20 жэлэй театр юумэ соо гэхэ юм аа, тэн ковид болоод, тэд не разрешали, онлайн гараад тэд. Аха, мүнөө онлайн концерт гаргабад. Аха, 20 жэл болообди гэжэ. Тэндэ баһа нэгэ ганса эрхүү дуу бэшэ, энэ буряадай дуунуудые баһа дуулаад. Дуулаабди, аха. Тиигээд Лариса Егоровнае баһа һанан дурсан гэхэдэ, һанахадаа, танаараа гээд зугаалхадаа юу гэжэ зугаалдаг, ямар нэгэ һургаал юумэ хэлэдэг байгаа гү? Иигээд ябагты, тиигээд ябагты гэхэ гү баһа? Залуушье хадаа. Залуушье хадаа хэлэхэ, конечно, хуу яаха, хуу хүнэй хэндэ юун, хуу как-то она сразу замечательдаг байгаа. Юун хэрэгтэйб, юун минии тэрэ, иигээд хуу сразу общий язык олоод зугаалаад, һайн асуушни болохо, зугаалхалаараа хуу мэдээгүй юумэнгүй вообще. Ямар тээ юун. Манай хуу иигээд зулгаха, хуу яаха һанаатай байгаал даа. Мүнөө болотор ябаад хэды нартай байха юм аа тэд. Эбдээд байхадаа яһала танаараа золголдойб гэжэ һанадаг байгаа юм байгаа. Һанадаг байгаа, вообще-то, бидэ постоянно хэн, Зина Ербахаевна хоёр постоянно ошодог байгаабди. Она всё говорила, намда ерэхэты лэ та хоёр нэгэ гээд. Бидэ постоянно ошодог байгаабди. Тиигээд юу хэрэгтэйб хэлэхэ или, может, ну, ошоод бэшэ, эдихэ ууха юумэн бэшэ шанаад хүнийгөө, ну, хүн бии байгаа юм даа. Иигээд зугаалаад, яагаад, юун, энэ тэрэ хуу һураад абаха, тэрэ хүдэлмэреэ, ансамбля тухай беспокоилась, наверное, тиигээд ман хоёроо ерэхэты лэ зугаалхабди гээд. Тиигээд бидэ тэрэ 15-дахи жэлдэ Ёрдодо гараабди. Тиигээд тэрэ времядэ Ёрдон только ерэм саамнай наһа баряад байгаа. Ошоод, ну, гараад ерэхэты, хэр тэнэ Ёрдодо ошоод ерэхэдэ намда хэлэхэт гээд, ерэм саамнай тиигээд хэлэжэ успейдэлөөгүйбди. Би мартааб. Тэн ансамбль, Ольхоной ансамбль юбилей хэжэ байна, 20 жэл болоо. Халуун зүрхэнһөө угтанам. Тэн бабушкатнай ещё удаан наһа барижа, һайхан ябажа байг, иимэ шанга һайханууд, бэрхэнүүд, дуушад. Вот Ольга Николаевнада би ехэ дуратай байдаг ходо, Лариса Егоровнаяа ходо поддерживать болоод ябаа юм даа. Энэ ансамбль бии болоһон хойшо. Тэн ансамбль у истоков стоял Евгений Матвеевич Егоров, ехэ баяртайб. С одной стороны, тээ манай хүргэн болохо, минии нагасаймни басага баһа байха, Людмила Протасовна. Тиигээд мүнөө давно үгы юм даа, Евгений Матвеевичнай ехэ һайн хүн байгаа. Вот благодаря ему этот ансамбль создался, и Бильтриков Владимир Николаевич хоёр манай хоюулаа нютагай, тээ яһалаар поддерживать болоод, ансамбляа ходо поддерживать болоод байгаа. Тээ давно хоюулаа үгы юм даа, баран хоёр залуугаар. Тэрэ бүрэндэ манай ансамбль болоо, һая болоо даа, манай Ольхоной хүбүүд яһала активнаар хүдэлөө, хуу спонсор они были. Энэ костюмууд, хошоод костюмууд хуу өөһэд манда помогайдала. Тиигээд вот һайн, манай хүбүүд, Эрсэнтэй Надежда Галсановна хэлэдэг, Ольхоной хүбүүд как шкафы, танда хуу энэ бүхэли спонсорский иимэ һайханууд костюмууднай, бидэ Новосибирскдэ ошооб, тиигээд выступали олон зон. Потом манай гарахалаар все охали, ахали. Ямар һайхан костюмтай зон ерээд. Новосибирск ошооб, Красноярск, Новосибирск. Тиигээд ябабди, аха. Урид Красноярск ошоод, тээ Новосибирск ошоод ерээбди. Тиигээд тэндэ Новосибирскдэ манай тэрэ яһала деревня, богатые деревни дээрэ абаад харуулаа. Аха. Приглашение было, тиигээд везде. Эндэ ябаад ерээбди. Баяртская гээд деревня байгаа даа, мүнөөшье милиция туураймнай хоёр машина, хойномнай хоёр машина. Ямар аймшагтай дуушан юм гээшэб. Дундань нэгэ автобус бидэ. Я говорю, ямар Новосибирскдэ тэндэ тиигээд действительно. Татажа абаад, бүри бараггүй юм аа. Мүнөө гаишнигууд бү туу шиг-пиг машинада уураһан. Ой, хадаа тиижэ тэрэ хоёр тээнэй хошоод машина үгы юм бүри мэдэхэгүй. Дундань автобус. Дуутай, суутай, үнэтэй, сэнтэй зон ябана гү даа. Харин гайхах юм. Министрнүүдээ дутахагүй. Тиижэ байжа ябаад ерээ юм даа, хөөрхэй. Ябаад, олон газарта нэрээ салрын Егоровнашни вообще ехэ хангатай байгаа. Ехэ юумэ хүдэлмэри хуу бүтээхэ. Хүдэлмэри ехэ хэхэдээ, бодоор министерство һаабар үшөө, тэрээр үшөө. Хуу ябаад, хуу хээд, тэрэнээ хуу бүтээгээд, ябаһан газарынь хуу бүтэхэ. Вообще гэртээшье хуу заримдаа ябадаг байгаа л даа, тиигээд тиижэ. Иимэ огто наһатай хадаа тиигээд бараа ябаа юм ааб даа. Ехэ ансамбльда дуратай байгаа, ехэ бариха. Мүнөө, мүнөөдэр тиигээд ансамбльда ябаа, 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 тиигээд бараа унаа һэм даа тиигээд. Хэды эбдэжэ ябадаг байгаа. Нэгэтэ юундэ, шамай дуу бариха ерэхэ гэнэ гэжэ. Дансароновна ерэхэ гэнэ гэжэ. Үгы, ямар ходо тэндэ дуун байна бэ, юу ошохо юм бэ даа. Ошохол бэ даа, Лариса Егоровна, ши худалаар хэлэнэш даа. Би тэндэ юу дуу бариха юм бэ, хэрэггүй юм бэ, бодоол даа, ерэхэ гэнэл даа. Тиигээд тиигээд баһа ехэ юмтэй болохоор, Лариса Егоровна бэ ерээ, уже эбдээд ябаал даа. Тиигээд ошоод, тэндэ тиигээд намайе дуулаха, Дансароновна ошоод, ороод, тиигээд директортэ хэлэнэ, Мария Варгаевна хэлэнэ, намайе худалаар хэлэнэш гэнэ. Та хэлэнэ шуу, асарха гэжэ. Худалаар хэлэнэгүйл бэ даа, ерэхэ гэжэ хэлэнэл бэ даа гээ. Тиигээд тиигээд тэндэ тиигээд дуу бариад, тэрэ Баргажанай хүбүүн бэшэжэ бодоол даа, тэрэнээ мэдэхэгүй яахан бэшэ юм. Тиигээд һүүлдэ тэрэмнай үгы, Баргажанай хүбүүн даа баһа ерэхэ гэнэ гэжэ. Хай саашань би ерээд ошохо, бүри хэрэггүй, юу ходо тэрэ бүри. Бабушка, нэ ехэ Дансароновна, ехэ полотенце намда подарка үгөө. Юунэй подарка байха юм, бүри хэрэггүй. Тиигээд хүнэй үгэжэ дасараа. 85-тай болоходоо Лариса Егоровна ошожо тэндээ бэшэ, стол накрывали лэ. Үшөө баһа ябааш, 15 жэл соо ябааш. Ши тэндэ тиигээд шамайе ерэхэ гэнэ гэжэ. Тиигээд опять тэндэ тиигээд баһа ошооб даа, Лариса Егоровна даа стол накрывали лэ, тиигээд ноёднай һуугаа. Тэндэ Сергей Доржинович директор байгаа. Не, тэрэшни юундэ ерээд байгаа уже. Бурятский драмтеатрта ерээд байгаа, тэндэ приглашали. Ерээ, намда по 1000 рублей барандаа үгөө. Би мүнгэ үлдэхэ хайшан юм лэ, намда бүри маняаргүй, юугүй, намайе дээдэ урда тасхаад лэ даа. Гэхэшэм тиигээд, тиижэ. Яһала нэрээшье хуу урайшаа юумэндэ, ходо юумэ хүе талха дуратай, ходо хүе диилэхэ дуратай. Она вообще у неё натура такая была. Тиижэ ябаха юм даа, тиижэ. Тиижэ болообши юм даа, хэды зугаалха юм. Яһала зугаалха юм даа. Мүнөө тиигээд амиды байгаадаа танаараа нэ 20 жэл угтажа, эндэ һуужа зугаалжа байха юм даа, но. Зугаалжа, һайхан дуугаа дуулажа, тиигээд дуугаа дуугарха. Юугээрээ, ёһо заншалаараа тиигээд манда нэгэ гоё дуугаа дуулыт даа. Баһа нэ нүхэрөө һанан дурсан. Тиижэ тиигээд. Лариса Егоровнаяа. Хүрээдэ дангадахал хүхэ шубуун дуратай юм ааб. Баабайн газаа үтэлхэ, ахамай ямар золтой юм ааб. Хэзээ хойшо хэсүү яргал, улам хойшо утын жаргал яас. Захала. Үбэл нажар танюулһан, үбһэн түлеэн хоёрнай, энэл яргал танюулһан, эбэл баабай хоёрнай. Хэзээ энэ яргал бэнэдэ яас. Ябалгүй бэдэржэ, ялган шуруурай хабардам, яһа Эхэмнай ядаад үгэнэ гү? Танаа шагнана, танаа шагнаад байна. Андрей Матвеевичтай ядаад дуулана гү вообще? Но, дуулаха юм наара. Но, би ансамбльда пожелание хэлэхэмни. Но, нэгэ дуу дуулаха. А түрүүн би һүүлдэ пожелание хэлээрэй. Аха, за. Малгаараа манда ерээрэйт, малай хусаяа алахабди, малай хусаяа толгойдо тогооной арасяа табихабди. Таряа ехээр ургуулая, танаараа һайнаар зугаалая даа. Һайн даа, ямар гоё гээшэб. Нэгэ дуулая. Арбан адалтай байхам, тэнээрээ шамда дуратай юм аа. Тээшэ үгы холын манай, араса шамда дуратай юм аа. Хэзээ хойшо хэсүү яргал, улам хойшо утай яргал яаш. Ой, ямар һайхан бэ. Ямар гоё гээшэб, һайн даа. Ну, ехэ гоёор дуулана даа, гоё. Хэды шагнажа һуухаар байнаб тиигээд. Молодцы вообще. Ямар гоё дуушад. Эрэ гараан дуушад иигээд манда, маниие баярлуулжа, иигээд шэнхэ хужарлуулжа байна лэ даа. Тиигээд мүнөө энэ айлшадтаа хэлэхэдэ, мүнөөдэр иигээд, мүнөөдэршье бэшэ гээд хододоо Лариса Егоровна Маланова иимэ үндэр нэрэтэй, энэ һайн хүниие һанажа хододоо гээд, һайхан абари зангыень бэедээ даажа бэжэ гээд, нэрэ хүндыень үндэрөөр сэгнэжэ, энэ үлэһэн үри хүүгэдыень, түрэл гаралсаашыень, нүхэдыень гээл даа, нютагаархидынь сээжэдээ энэ хододоо һанажа гээд, һайхан нэрыень дурдажа, дээшэнь үргэжэ, ходо һай зугаалжа гээд ябахагүй даа гэжэ баһа найданаб. Би тиигээд мүнөө 20 жэл соо ансамбльда ябаад, с 1 декабря ошохоёо болёоб, 85 хүрэжэ ябанам, баһа үтэлэн хойноо удаан ябаха нэшэритэй. Тиигээд желаю, юун, ансамбляа басагадта желаю һайгаар ута наһа барижа, удаан яргал хаража ябахыень, ансамбльда һайгаар баһа мандал үндэр наһатай болотороо ябаад, ансамбляа пропускайдалгүй хуу дружнээр ябаха гэжэ желайдалнам. Аша гушануушынь, хүбүүшынь һайн үнэр баян боложо һууг. Аха. Яалай. Яалай, уруу болог. Ольга Николаевнамнай гээд энэ мүнөө декабриин 1-һээ ансамбльда ябахаяа болёоб гэжэ иимэ һонин иимэ зугаа байна бшуу даа. 85 хүрөөд. Ну, болоо. Болоо. Яа, удаан 20 жэл соо ябааб. Болоо. Би хэлэхэ байнам, тиимэ, манай ансамбльмнай 20 жэл болоо гэжэ отметихэл, намда, намаяа мартангүйгөөр намда диплом бэшэгэнэ, подарка үгэнэ, мүнөө эхэмни асаржа ерээ. Ольга Николаевна. Ольга Николаевна асаржа ерээ, намда ехэ баярланам, танда баяр, намаяа мартангүйт, каждый юумэ болоходо хуу намаяа уринад, намда ерэнэт, конечно, очень я благодарна, 92-той болоод, мүнөө гээд танда хуу нэрлүүлжэ, ходо юумэ абажа байхадам намда ехэ баяр байна. Нэрэнь шэг лэ даа, ердөө юумэ һонин ехэ баярынь, нэрэнь һайн. Тиимэ мартангүйгөөр иигээд, тиигээд манайшни иигээд һайнаар Ольхон ансамбляа һайханаар, һайнаар баряад ябыт даа, тиигээд. Эбтэй хамта барандаа. Энэ тэрэ гэлдэнгүйгөөр. Лариса Егоровна, мүнөө Виктория Владимировна хэды шангаар манай наран гоохондо баридаг байгаа. Бүри суу сохихон өөрыгөө бариад дуулжа ябадаг байгаа. Нээрээ хумсаяар харааха, мусаяар, мухаяар харааха, һайханаар харааха. Ну, а мы всё даагаа тиигээд ябадаг байгаа. Бүри хүүрхэлдэггүй. Тэрэнэй һүүлдэ тиигээд Лариса Егоровна ерээд тоже тиигээд баран тиигээд бүтүү эхэндэ манай ехэ уурлагдаггүй байгаа, конечно. Тиигээд ябаабди, тиигээд тиигээд тэрээн зангаар тиигээд һайнаар эбтэйгээр Ольга Николаевна тиигээд хэдышье танаараа ябажа, хэдышье юумэ хэлэдээ. Энэ тэрэн гэлдэнгүй, тиигээд би һайгаар ябахада тиигээд һайн юм даа, тиигээд эбтэй аданда шоноор хуу, эбтэй амитанда үхэл ерэхэгүй гэжэ, тиигээд эбтэйгээр һайханаар ябаха юм шуу даа. Бэшэ юумэ хэрэггүй лэ даа, тиигээд. Һайн лэ даа. Заслушался. Ну, тии, уже хэлээм, тии, ещё раз манай «Ольхон» ансамблиин эхэнэрнүүд, наши боевые подруги, юбилейртээ ещё раз халуун зүрхэнһөө угтанам, һайнаар ябажа байгты, эбтэй хабдаагүй, элүүр энхэ, жаргалтай, хүбүү басагадтай, аша гушантай, танай нэрэ дээшэнь ургажа, тии, һайнаар ябажа байхат даа. Хэзээ хойшо. Мария Баргаевна, Ольга Николаевна хартан адли бэеэ шангаар баряад, удаан наһа барихын түлөө оролдоод. 90 хүрэтэр гээд ансамбльдаа дуугаа дуулаад. Ансамбльдаа дуулаад, хонишоншье дуулаад, мүнөө болосор һууна юм. Хэды бэрхэ, хэды бэрхэ зон. Вот с них надо пример брать нам всем, конечно. Большое спасибо. Вам спасибо, манай. Вам, ага. Һайн даа. Здоровья, счастья вам, удачи. Аха. Мүнөө тиигээд энэ хүндэтэ айлшадтаа юун хэлэхэб гэхэдэ, энэ манай сэхэ эфиртэ ерэһэндэтнай ехэ баяртайб. Өөдөө ябажа, өөрынгөө хүлөөр ерэжэ, өөрынгөө хоолойгоороо зугаалжа, дуугаа дуулажа, иимэ һайханаар, иимэ гоё һайхан энеэдэтэйгээр гоёор зугаалжа гээд, дуугаа ханхинаса дуулажа гээд, манай шэхэ хужарлуулжа, баярлуулжа байһандатнай ехэ баяртай, доро дохиноб. Энэл зандаа тиигээд хүхюутэй, үшөөл олон жэлнүүд соо гээд, гурбан зөөлэниие эдлэжэ, аша гушаяа хаража, дүшэеэ хаража, налайжа гээд, түрэл гаралсаадаа дунда һуугыт даа. Ялай, өрөөр болог. Ялай, өрөөр болог даа. Хэлэхэ танай үхэ бурханай болог даа. Ялай. Ялай. За, мүнөө, хүндэтэ радио шагнагшад, энэ үндэр наһатанаа баһа дахин хэлэхэмни, хэд мүнөөдэр ерээд байнаб. Энэ Лариса Егоровна тухай дурсан һанан зугаалхаяа манай «Малгаашанай мэндэ» дамжуулгада Мария Баргаевна Бурлаева, ажалай ветеран, 92 наһатай, Ойхон аймагай Үнгэрэн нютагһаан гарбалтай. Олон жэл соо «Ольхон» ансамблиин гол дуушан ябаһан, олон дуунуушань мүнөөшье болотор энэ «Байкал» ансамбль дуулажа ябана. Тиигээд үшөө хэлэхэдэ, баһа энэ «Ольхон» ансамблиин дуушан Ольга Николаевна Дулбаева, энэ хүмнай аяар 85 хүрэтэрөө гээд мүнөөшье болотор энэ ансамбльда дуулажа, зүблөө гэжэ хэлэжэ байна мүнөөдэртөө. Яһала ябааб, яһала дуулааб гэжэ. Энэ Лариса Егоровна Малановатай баһа олон жэл соо хүдэлһэн хани нүхэрынь гэхэдэшье болохо байна. Одоо һайяа мууяа хуу зугаалжа, хубаалдажа байһан. Аха, тиигээд үшөө нэгэ айлшамнай Андрей Матвеевич Маланов, энэ хүмнай Ойхон аймагай Чернорууд, Шара Тогоод гээд хэлэнэбди, тиимэ гү? Шара Тогоод, аха. Шара Тогоод нютагһаан гарбалтай. Ородой Холбоото Уласай Болбосоролой габьяата ажалтан, аха, хэлэ бэшэгэй, ород хэлэ бэшэгэй багша. Аха, баһа наһанайнгаа амаралтада гараһан, 70 хүрөө гэжэ хэлэхээр бэшэ. Энэ хүмнай нэгэ 50-тай хүн гү гэхээр, яһала залуу, гоё шарайтай, хоолойньшье залуу, һайхан дуутай хүн байна даа. За, танда тиигээд ехэ баяраа мэдүүлнэб. Өөрынгөө нүхэр тухай һайн үгэнүүдые хэлэжэ, һайханаар зугаалжа, һайхан дуугаа дуулажа гээд һанажа, мүнөөдэртөө дурсажа, һайхан зугаа дэлгэһэндэтнай баярлаа. Һайн даа. Һайн даа, бидэ баярлаа. Баярлаа. Аха, за, танда баяртай гэхэм. Баяртай. Баяртай даа. Баяртай.